Na Wiehnachten. Fiete Beckmann, Kuddel Swimmer un Jochen Rüder speelt siet vele Johren Skaat tohoop. Blots in Christmaand bit Wiehnachten laat se dat utfallen. Dor hebbt se ja all tosamen noog annern Kraam in'n Sinn. Na Wiehnachten sitt de dree Mannslüüd nu weller dat eerste Mal tosamen un Fiete Beckmann fangt an to vertellen: Ik heff mien Fru wat to Wiehnachten schenkt, dat geiht von 0 op 100 in 8 Sekunnen. Ik heff mien Gerda 'n witten Porsche köfft. Se hett doch strohblonde Hoor, dat passt ja perfekt to ehr. Dat is jo noch gor nix, meent dor Kuddel. Ik heff mien Fru wat schenkt, dat geiht von 0 op 100 in 5 Sekunnen. De annern beiden dor: Na, dat kann jo denn blots noch en Ferrari west hebben. Recht hebbt ji, meent dor Kuddel Swimmer. Dat smucke rode Coupé un se mit ehr pickenswartes Hoor dor binnen, dat passt doch allerbest to mien leve Fru. Un wat hett dien Fru to Wiehnachten kregen, wennt sik de beiden Skaatspelers nu an Jochen Rüder. Dor meent Jochen: Ik heff mien Fru wat schenkt, dat geiht von 0 op 100 in 2 Sekunnen. Dat is aver keen Personenwagen west, se hett en Personenwaag kregen.